Caminum Deum nostrum fates clavissimi supplicite de fecemur, potat creatur amat cui benedicere inietur, superus aspergentam in nostrime Maria baptissum. Ipse autem cus adjuvade inietur, ut fideles spiritui quem accedimus paneam, omnipotens sempiterne Deus, qui voluisti ut per aquam fontem vitae ad purificationis principium, et siam animem ut aventur aeternique vitae unus excipient, dignavi quis humus sanctaquam benedice, qua volumus ad die tua domine communiet. Fontem vivum in nobis tue gratiae renovare, et ab animam spiritus et corporis per ipsamus defendi concedas, ut mundi est tibi caudimus propinquare, tuamque digne sanctem variamus accipere, per Christum Dominum nostrum. Amen. Supplices Deo Deus omnipotens Deus, ut ante creaturam sanis benedicere tua pietate dignitatis, qui per illustrium profetam in aquam mitie ammustisti, ut sanare tuus debilitas patrum. Presta Domine Iesus, ut ubicumque exhalis et atque convictio fueritas persa, omni impugnatione inimici depulsa, presentia sancti tui spiritus nos fugit per custodia, per Christum Dominum nostrum. Amen. Deus omnipotens nos a peccatis purificet, et per vos eucharistiae celebratio